Hello, hello, my people, my correlistic people, my ogbonge people. We don land, we don show. We don come again, oh, my people. Na Regina Daniels matter carry us come here, oh. Hey, hey. Regina Daniels stepsister don come out, come blast Regina Daniels, oh. Wetin happen? Wetin happen? They say the girl dey rant for inside internet. Dey call Regina Daniels and her husband plenty, plenty name. Based on say they get money, they use money to dey do internet, internet show off, social media show off, upon their wealth. E say na wa o, una dey do social media kindness, una dey do goodness for inside internet, but you, you no fit remember your own blood, you no fit remember your own family. Your family dey cry for here. My people, no be small. Make una crack, make I tell una wetin happen when make Regina Daniels stepsister come dey talk plenty full ground. Una good morning, una good afternoon, una good evening, depending on that time when una take come across our video. Na that time we take dey hail, na that time we take dey salute all of una. My people, my correlistic people, some of una no know wetin we dey do for here, na make I wan yarn una wetin we dey do for here. We dey always dey drop celebrity gist, tafia matter wey dey concern entertainment world, aproko matter wey dey concern top Nollywood actors and actresses. We no dey go their house, my brother, my sister, na dem dey come give us story wey we dey drop. My people, my people, when they drop their story, we go come help them analyze am. My people, una dey see, una dey hear wetin dey sup na. Wetin we dey hear say Regina Daniels stepsister don come out o, don talk full ground. Wetin happen? Wetin happen? E say Regina Daniels dey do social media kindness, while family dey gnash teeth o, while family dey vex for inside house o. Wetin happen? E say, Regina Daniels, you are a wicked woman. Hey, hey. E say you abandon our papa for inside quack hospital for Ikorodu, Lagos. Hey, hey. My people, tori don full ground. Una know say Regina Daniels papa come that time, come talk say he no support this marriage when Ned Nwoko come marry small pikin. From that time, na they say Regina Daniels come dey avoid the papa. They say Regina Daniels come dey avoid the papa o. If the papa call her, they say dey bounce call, e no dey answer the call. They say don talk am say he go cut himself from the papa before sef. They no even dey do well. After all, the papa abandon him mama, abandon him and his siblings, so he no get anything to do with the papa again. My people, then they come say papa no well o. My people, my people, no be small gist o. They say Regina Daniels papa, he come dey sick, no be small. They say the sickness nearly kpai am. They come rush am go hospital. Na they say they dey call Regina Daniels since. They say they don send am WhatsApp message. They don send am SMS as e no gree dey pick call. They don use different means take talk to Regina Daniels. They say Regina Daniels, e kpon no gree talk o. E no gree open mouth. I will send money or I will not send money. At least just still open mouth talk one word. They say Regina Daniels no gree talk. My people, the Regina Daniels stepsister no fit bear again o. E say wetin e dey see for internet, e dey see private jet, his sister dey fly private jet all around. E say e dey see many things. E dey see how his sister take be leader, one of the leader for inside the senator's wife. E say money jagbata, na Nigeria money we wan dey talk, na the money wey be like say she herself get as a CEO, na the billionaire money na we wan dey talk about. E say the thing dey pain am, my people, no be small. E say the thing dey pain am say e get sister that dey run up and down. As we dey talk now, e say e dey even dey beg for money for inside internet to take care for their papa away. Na wa o, social media show of kindness, the thing no fear you, and family dey cry for hunger. They say the papa is not a well-to-do man. Na some people dey say the papa for humble na. Even as you know say you no dey well-to-do and you get some challenges in your health, na that time you go take body take near Pa Ned Nwoko because the money dey to spend. Money jagbata everywhere. Pa Ned Nwoko get money, even if na India, even if na London, they wan carry this man go for treatment, they for fit carry am go because the money jagbata. But they say the man was not humble. Dem say the man talk, e yarn puan well well. E yarn puan put for everywhere. Pa Ned Nwoko come dey paranoid. So Pa Ned Nwoko now, even if Regina Daniels bring up the issue, say, "Please, let's look for a way to take care of my father," say Pa Ned Nwoko no go answer her because the man look Pa Ned Nwoko for eye, shook two fingers put for inside Pa Ned Nwoko eyes. Put Pa Ned Nwoko for ground. If dem sell am 10 kobo for you, you no go buy am. You know why we take do all those words? Na when the man come take come out, dey talk am say, "I no give Pa Ned Nwoko my wife." People talk for the matter na. Dem say Papa no support marriage. Na wow, Igbo tradition, na so dem dey do am. Papa is not in support. Na go go ahead, go marry. My people, carry mama family, because Regina Daniels mama, na wetin e do. All the family dem wey dey inside Regina Daniels mama kindred, dem pack all of them and dem go collect bride price. The man was left aside simply because the man say e pikin too young to marry, make e pikin go school. You dey see, ah, dem say when Regina Daniels mama go meet Regina Daniels papa, come tell am say Regina Daniels wan marry o. You agree to come stand as papa or you no agree? Na so dem take dey ask man question. When the man dey talk am, we all shock. We provoke sef follow Regina Daniels mama. Say, answer say, you ready to come take bride price or you no ready? Because people plenty wey go take your position. Out of the anger, na the man take come out, come talk say, the pikin too small, he never ready to give that pikin out for marriage. My people, na so Regina Daniels mama take go ahead with plans so. Una dey hear wetin dey happen na. So all those grievances put together, na the man take paranoid, take talk that time say, even Pa Ned Nwoko senior him. So why he go open eyes, give e pikin to who senior am? My people, una dey see drama. The matter dey ground, dem never fit finish. We no know wetin cause up when the man come dey fall ill. Fall ill now, dem carry am go one hospital for inside Ikorodu. Hospital say make dem go bring so, so, so amount. If you see the Oduduru money wey dem call for deposit first, so dem fit start to treat. My people, dem say Regina Daniels papa family, all of them don find money, dem don see. Regina Daniels step sister, step brothers, dem go find money, dem don see. My people, wetin we dey hear be say Regina Daniels now no dey gree pick e papa call. E no dey answer messages. So people come dey say, "Ah, so you go just sit down make your papa kpai?" Na wetin you want? You like am? Say dem go say Regina Daniels papa don kpai. My people, people go still come out for you. Make una help us talk to Regina Daniels. Make e go take responsibility of e papa. Papa na papa. Whether e good, whether e no good. But this one, we know say the papa na good man, based on say e say Regina Daniels too small to marry, of which is not a bad thing. You dey see, ah? The papa na good man in the sense that he say e pikin wan go school, Regina Daniels say no go school, say na cassava e go dey run follow. You dey see, ah? Na good papa for some people side o. But for some people side, wey dem dey reason the monetary aspect, dem say the man no be good man for allow pikin jump follow money. My people, I say make I come let una know. Say see wetin dey happen o. As Pa Ned Nwoko no dey happy for Regina Daniels papa, sake of say the man no happy say e marry 18 years old pikin. My people, na im dem say Regina Daniels papa dey sick. E dey one hospital for Ikorodu for Lagos. My people, dem say Regina Daniels no even shake body, not to talk of say e come move body go one corner. Dem say dem dey beg since say make e bring money, no way. Na Regina Daniels step sister come come internet say e no understand this thing o. Regina Daniels get money full come reach here, but to bring money make dem take carry papa go hospital, better hospital, e no gree bring money. My people, as I get am, make I tell una o, na wa for all this social media kindness o, social media giveaway o, when family members, immediate family members, they are very hungry. They dey there, they do family giveaway, family kindness, abi internet kindness, internet giveaway. Throw away family put for corner, my people. I go see una again. Una stay out of trouble. Una bye bye o.